Bihari, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari का गुंडाराज नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। कार्बी आंगलोंग का बिहारी का गुंडाराज नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। कार्बी आंगलोंग में बिहारी का गुंडाराज नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। कार्बी आंगलोंग का बिहारी, go back! Go back, go back! चलो। Go back! Bihari Guti, go back! Go back! Go back! Go back! Go back! Patang nang! Patang nang! Bihari, go back! Go back! Go back! Bihari, go back! Go back! Go back! We want justice! We want justice! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Karbi akhei keso pangtang nang ma? Pangtang nang! Pangtang nang! Karbi akhei keso pangtang nang ma? Pangtang nang! Pangtang nang! Neli name dak chingrum adim lo. Neli lo. Kehak kok si si avilap. Si si avilap lo. Nangle lo, nangle lo, itu nangle lo. Nangle lo. Nang dak pensi ako bari po. Pani pen dunji ku pu warnong chilung o. Along ladak West Karbi Anglong Kheroni along suduk sudak alam kedo pen ladak ilitum 26 Deopani havar mate Arnam Langpi havar along mate ladak ilitum Bumulangso Silonijan Aklam along ilitum kachingrum lake ilitum party lapen dhorom chipupe pin pen ilitum khei apharman. Ilitum akhei atum jongsi ponpe pulo tangte council aphan ta pangkreveji. Lapen ison alam abang ke lalo, jongsi council atum labangso step kedeng pen jongsi dengponpedetlo pulo tangte nelitum kevangji apor abang ke kachesong ahiring tangrakji pu message ilitum ponpe. Lapen ilitum la procession dambom ahut mane akhei atum aphan chetonglo mane tovar nangpekpevek tangho, amuk tangho tangho, ingtondun ser tangho, lam julo pen kepudun lahai abang avedet nangji. Lake nelitum kadokave pen choningri pon padi public aphan jongsi kepangsam aning pangsam pon thekthedet pulo tangte 21 pen abang ke ilitum sitame dojoi thekthedet. Kopiloma pulo tangte haladak si ajat sitame nang effect ji. Ilitum abang ke haladak kopima association abang ke ilitum dak inghong nangkok. Haladak pen jongsi mesen nangthek jongsi dolo pulo tangte ilitum sitame kangkroidun abang ya kenangsot. Re mimeng ang lang sudu. Apotsi non ason son ilitum totun klip abang ke chokche. Hala Karbi akhei kedo adim abang ke hoitu Karbi aphan safety do. Setame ilitum Bokajan pen Deopani ason son abang ke ilitum abang ke safe security playground mathu tanar atum abang ave. Ajapji ajapji pulo nangli pen neli pu chepan pangmet pen ba bara ke akaprek akhei atum aphan ke ilitum lang aiji. Tumi ilitum ke banghini sar jap chonji. Hai ave, konane master, hai ave, konane BJP ta ho, APHLC ta ho, KSA ta ho, amuk ta ho, hai ave, khei kachesong along pulo tangte isi vet. Lasi pining abang ke ilitum matha nangji je ladak party dhorom chipupe celebrities atum anta pining ason son nangkachedondun mate alanglitum feel nangkesundun ke ilitum ning arong parpik nangji, alanglitum sitame aning cherot kut khei pu sentiment kedokok ajoine alanglitum laso feel lo nangkesundun ke ilitum ning arong nangji. Lasi neli ajakong kethem nai kali mangla. Sitame itum rat atum kemanghu kopilo, arnisi dak ke me ta KSA jet seng ipu. Di, sitame non rat akesung thekdam alongsi KSA rong ko-an ma kedo ta itum isi vet si dolo. Labang ke KSA atum rong choro rong ne. Kali ma. Lasi isi alam nangke kadokave ta ning kerot kut nangji ke kopilo, non khei kesung apor ke itum along Thong Nokbe ta avelo, Rongphati Rongbe ta avelo. Kalima kalang. Lasi kadokave ning chibinei abangke Thong Nokbe ta itum henlo, Rongphati Rongbe ta itum henlo. Kalima kalang. Lasi itum anumar aphan ko-an ne kachenek kaholo ke itum ini itum si yok avi kiklo lo pusi itum matha pon nangpo. Lasi itum kachesong ke sokpun ame kecho ason ke chesong nangne. Itum cho-ur ma mepchok ke nangne. Chunche tik itum chesong nangji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen itum aphan nangtangdaklo je, penap abangke itum aphan ingsamjin pen nangchingvaipo pu. Hadak ke neliphan nanghang ni jabu dunji. Labangso kachingvai chundet ne chundet. Chunchedet pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MLA do-an avi anta Karbi akhei ahut pulo pusi itum pingrem pon nangkokpo. Itum Karbi akhei ahut pulo pusi itum pingrem pon vek nangpo. Lasi itum KSA atum ke chirun phangdet ke itum khei Karbi atok ati do-an avi anta itum chingrum lap nangji. Lapen itum chingrum veklo pote itum akechesong abang chunvekji. Itum akemang ke hemprek henlo. Hemprek abang longvek, itum longle tik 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 sang nangne, lapen penap jongsi negative result jongsi kelong pote ereng angse tame itum dam nangji, kechengsi nemethang masi ne pen ne choi chiplok ponji. Lata along. Mo hile amu kechonai apon ta kechengsi ne pok thio ke. Nang ap kita banghini bagi nangjok dunji. Nang ap lo ne. Lasi itum Jambili NGO ahin pen ta Karbi Anglong pinang itum lasi chingri bekanglo. Mo hile amu kecho apor nangleji itum along. Kachesong pote kejoi ke avelo. Ni kithi ta dui, kereng ta dui, ani ta thi, mane mana ta thi bang dui. Tame itum kachesong nang ington nangne. Kangtonlo ba itum Karbi akhei ke jutkokpo. Bang nangkachinek anta choklo. Kalima kalang. Di, lapen non isi neli ahin pen kepachini tekang nangkok ke non ove kimi arlosomar atum bang akhei aphan kachingki ingtonlo. Athe itum pen kopilo bang akhei atum pen marli atum bang akhei aphan kachingki dopik neli chini. Bang akhei aphan kachingki bang ingtonnon. Kali pote itum aphan le kopilo lake Karbi Anglong along henlo resource kemenei, thengpi thengphrang pen chenglok chotiki chophe chophe chot kemenei Karbi Anglong henlo. Kalima kalang. Lasi komatne abangphu bang jongsi bang aso aphan kachingki pote neli ahin pensi lake nep ponpo. Athe kopilo bang ke itum aphan ke tissue paper si lake jong. Chivenpo kevarlo kejutlo. Bang longle long-elo, phelang long-elo. Doctor engineer kethe kere dolang. Lapen pinsomar atum tame bang aso akhei aphan ke chingki rino. Chingki rino. Kalima kalang. Di, lasi non itum ining kipung ke ajon nangne. Dei, police le bang, kerahi le chingku pulo bang, ta pherang le. Nang pathe nang, nang pacho nang, nang pat nang philo ten philo. Iji ipik bak lo na. An ete itum kesong nang kachunche. Di, lasi non neli ba, nelitum non, neli bhomosti dami, mo dak kachiro ahut bang, ako nangtum nang dodung dui, anso si alam than dopik lang. Bas neli damde aphrang, nangtum aphan lo isi slogan, hang sinang bang ado beda. Oh, ajap lama. Ado ave angdi isi dei. Hemprek longle. Hemprek longle. Hemprek longle. Go back, go back. ILFs go back. Go back, go back. ILFs go back. Go back, go back. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Power to my young people. Akthui, akthui. Power to my young people. Akthui, akthui. Power to my young people. Akthui, akthui. Karbi Anglong. Position dam dia. To pale lo to kaper to la leni leni lo semana. To leni to. Kali non kada la mahadara ko papa. Pangtanang, pangtanang. Justice! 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 नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। पटवारी का गुंडाराज नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। कार्बी आंगलोंग का गुंडाराज नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। कार्बी आंगलोंग में बिहारी का गुंडाराज नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। कार्बी आंगलोंग का बिहारी go back. Go back, go back. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Karbi Anglong Bihari मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। कार्बी आंगलोंग बिहारी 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 go back. Go back, go back. Karbi Anglong Go back, go back. BJP, hi, hi. Hi, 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 hi. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Ke komatsi kilit ma latum si hangchotpo. Anu kaprek le hang pulote chok jampo. Lasi chok jam. Justice! Wait, get going, get going.